Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna-warni. Ada warna merah, warna pink, kuning, biru, hijau, oranye dan ungu teman-teman. Widih, seperti pelangi ya. Di sini kita udah ada keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wah, warna ungu, warna oranye, warna biru, warna pink. Mantap. Widih, beroda 2. Nice, warna kuning, warna hijau, biru. Mantap. Widih, keren-keren sekali ya. Warna kuning. Wehehe. Widih, mainan tembak-tembakan. Warna merah. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita bersihkan yang berwarna hijau. Wah, keluarlah kereta api cepat. Widih, dia melaju kencang sekali. Taruh sini. Wah, warna oranye. Wadidaw, yang ini mobil balap warna hijau. Gokil sih. Wih, warna pink. Wehehe, mobil jeep warna biru. Taruh sini. Next, warna biru. Wadidaw. Keluarlah traktor. Mobil pembajak sawah. Keren-keren. Widih, yang ini sangat kotor berlumpur teman-teman. Warna pink. Widih. Wehehe, helikopter bapak tentara. Nice. Mantap sekali. Widih, ada bulat-bulatnya. Rupanya truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman-teman. Wadidaw. Wehehe, yang ini bulldozer. Mobil konstruksi, alat berat. Mantap ya. Wah, warna pink. Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, sudah bersih. Ternyata school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Mantul. Warna kuning. Widih, lokomotif kereta api klasik. Menyala bangku. Wehehe, warna biru. Wadidaw. Nice, yang ini mobil balap warna kuning. Keren sekali. Mantul, warna oranye.
Hehehe. Motor GP. In the United States Grand Prix, a big old wheelie as he crosses the line. A brilliant. Motor balap. Taruh sini. Wah, warna ungu. Yang ini motor cross. Kerennya. Widih, kita lanjut lagi teman-teman. Dan ada bus telolet. Warna biru. Mantap. Wadidaw, kita lanjut lagi teman-teman. Yang ini bus Tayo warna hijau. Saya tak bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Gokil sih. Wah, kita bersihkan lagi ya. Sangat kotor berlumpur. Widih, ini mobil balap F1. Nice. Mantapnya, warna ungu. Yang ini mobil roller. Mobil penggiling jalan. Wih, hehe. Warna hijau. Wah, mobil balap F1. Widih, keren sekali. Warna hijau. Mantap. Warna kuning teman-teman. Widih, ternyata tank baja. Wehehe. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Warna merah. Berlumpur sekali ya. Nice. Wow, lihat teman-teman. Yang ini sniper. Let me tell you though, everything they say is making me insane. Strain, walking on a grave. Senjata AWM. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go.